Cèt rot dalam, teubiet cèt u luwa. Rugoe lah. Teuntèe tanyoe ureueng gasien, tabloe koran 5 kilo. Teupông ganji meusti teungoh kilo. Talabôh teupông ganji, tapeukab koran. Ha, ya, peunoh bak kama koran mandum. Maka teumalam lintong dara barô, seumalam beungoh hana teungeut lalè baca koran. Hana ék puisi peugah man. Bukan lé sapuan jih peugah. Contoh nyang lôn keumeung peugah, teuhias syeuruga. Ini, uroe trok linto aneuk tanyoe kan, ureueng peungui peulamin, ka ipeungui peulamin. Tapi lam kama ka ipeungui cit lom. Iboh ija, padahai bintéh ka beuton, keupeue iboh ija? Iboh ija lom, langèt-langèt iboh lom, supré gantoe laén, ata awak peulamin nyan. Ha, singoh beungoh, lintong dara barô ka lom bak jaga, ka, wadah, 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 ha, keuneuk cok supré, peungui oleh lom. Ha. Syeuruga ka teuhias. Neukheun lé Jibril, "Eh, burak, di antara burak-burak nyoe na saboh burak keumiet ateueh Muhammad, siap-siap." Ternyata ubena burak-burak ka di grup-grup mandum, grung-grung, ka grup-grup burak seunang. Rupanya na nyang meuking-king ulèe bahu lam burak nyan. Ka meutulak-tulak nyan. "Ah, han jiaten hai Muhammad ngon kah, nyan pat ureueng ba Muhammad." Tu'oh burak laén, "Alah, sok-sok kah. Meuminyeuk-minyeuk amla kaboh, han jiaten Muhammad ngon kah." Tu'oh sidroe teuk, ai lôn adak minyeuk-minyeuk amla, pokok jih boh jok, boh beulangan, teutrok taboh na. Tu'oh burak saboh teuk, "Ah, boh jok, boh beulangan. Kutakot cit boh jok, boh trueng, teutrok pakai plueng." Ka meudawa burak ngon burak. Rupanya na saboh burak lam kawan nyan iduek bak sagoe syeuruga, teungoh dimoe, teungoh diklik, un, un, un. Neukalon lé Jibril, ubena burak laén mandum dalam keuadaan beuseunang, bahkan burak nyoe saboh dalam keuadaan beuseudeh. Neubeudôh Nabi Muhammad di Jibril nyan cukéh burak nyan. "Eh, eh," dipaleng burak, "Ada apa? Kok nanya-nanya? Abang ini dari mana?" "Saya ini Jibril." "Oh, ada apa, Bang Bril?" "Begini, Dek Rak." Kepala lu. Hai. Keupeue ka klik? Kenapa kamu bersedih? Pandai jaweueb lé burak. "Jibril, bagaimana saya tidak bersedih? Pengumumanmu telah menghancurkan hatiku berkeping-keping bagaikan kaca. Air mataku jatuh berderai laksana hujan. Makan tak enak, tidur tak nyenyak, Jibril. Karena Muhammad itu yang kau katakan sudah lama kuimpikan. Siang dan malam kuimpikan. Nama Muhammad itu sudah lama terukir di lubuk hatiku yang paling dalam. Bukan hanya di lubuk hati, tapi di dahiku saja sudah ada nama Muhammad. Coba lihat, Jibril." Rupanya bak dawan burak nyan ka na nan Muhammad. "Coba lihat, Jibril, namanya sudah lama kubawa, tapi aku tak kenal orangnya. Jibril, kalau malam ini aku tidak bisa membawa Muhammad, lebih baik aku mati, Jibril. Cabut nyawaku, Jibril." Geuteupeue Jibril, "Ai tugaih tarek nyawa, kon tugaih lôn." Ada ka tugaih Jibril. Sebab ka pengumuman. Oh, nyoe ka meuramah tu. Oh, preh ilèe, hana preh Jibril, ka preh ilèe. Ya Allah. Nyoe nyang lé burak nyoe kiban cara nyoe. Nyoe kon jih bak Muhammad, bak lôn tarek nyawa, ka tugaih lôn mantong tarek. Neujaweueb lé Allah Taala, ka peugah laju, jih laju geudeh. Hei burak, ternyata engkaulah yang akan membawa Muhammad. Ban jideungoe lé burak nyan meucukup seunang teuh, "Eh, nyang serius, Bril! Eh, nyang serius, Bril!" Geujaweueb lé Jibril, "Gob ka dua riôh, hari kah mantong riôh." Ka tu barulah ibeudôh burak nyan itamong dalam, dineubeuet ngon ôk, dipeuteuntông nibak bibi, diboh keu summa. Teuma diboh deungon budak lewat lagak meucilak mata, bajèe barô geunteng keuieng ôk meupunjot bak ulèe ubé boh leupieng. Bak badan ka iboh laju ata lawét nyoe patai kheun MOD. MOD, arak geutik uneun Rexona, arak geutik wie Rexini. Nyang pakai minyeuk wangi. Axe. Kesan pertama begitu menggoda, seterusnya terserah tetangga. Ka siap mandum, ka leungkap. "Jibril, aku sudah siap." Mikail, ka lheueh kacok imon Zam-Zam, ka lheueh kacok dua boh keundi, ka lheueh kapasoe iman Islam tauhid makrifat, ka. Amun meunan cok imon Zam-Zam lom. Burak siap berangkat. Berangkatlah. Jibril rot uneun, Mikail geutinggai. Udah beurangkat. Langsung bak Masjidil Haram. Neupeugah Mikail nyak teumok imon Zam-Zam. Pakaian-pakaian syurga ka geuba ngon minyeuk-minyeuk wangi depu leungkap. Neubeudôh Jibril, neupeudong burak ikeue masjid. Neutamong Jibril lam masjid, nyak peugah Muhammad. Neucukéh Muhammad, "Assalamualaika ya Muhammad." Preuek teukeujot Nabi Muhammad. "Waalaikumsalam Jibril." "Oh Jibril, ada apa Jibril?" "Muhammad, perintah Khaliqul Alam, Rabbul Jalil, Allah Subhanahu wa Taala, malam nyoe geuyue jak tueng gata Muhammad menghadap Allah." "Malam nyoe ajoe Jibril?" "Nyo Muhammad." "Siap Jibril." "Tapi Muhammad." "Ada apa Jibril?" "Sigohlom gata meurumpok ngon Allah, Allah juga memerintahkan kami untuk membersihkan dadamu." "Silakan Jibril." Lakée meu'ah Muhammad jeuet. Geucok Nabi Muhammad geupeuteubiet u luwa. Na aneuk batée sineuk i luwa masjid. Geupeuék Nabi, sab, geupeuék di aneuk batée, ram, geuplah dada. Jadi manusia pertama dioperasi adalah Muhammad. Doktor spesialis Jibril. Geuplah dada, geusut até u luwa. Itanyong lé ureuëng, han maté dah, Bu. Meunyoe nyan pertanyaan, ukeue bék lé inoe neuduek. Lam glé Po teu Allah bah hana trok siaran parabola neuduek. Nyoe jameun nyan pertanyaan. Di malam taeu bak TV macam ka jinoe, ahli medis macam itu. Operasi mata ureuëng, mata isuet bandua, isuet bandua lheueh cuci, culok bak thot. Lidah hana paih, lidah icalek u luwa, culok bak thot. Jantong hana paih, jantong icangkok. Na ureuëng nyang ka udeb ngon jantong karét. Ginjal hana beutôi, ituka ginjal ngon ginjal gob. Alheuh nyan rahim ureuëng bisa ipinah-pinah. Ureuëng-ureuëng alheuh nyan keulahiran bisa diatur lawét nyoe. Peureulée 5 thon sigoe meuaneuk, jeuet. Hana kumeuaneuk kali nyoe, itôb rahim dan sebagainya. Inong ka nyan nyang meupikeran lôn. Ukeue tatakot rahim ureuëng inong icok peuduek bak ureuëng agam. Ureuëng agam ukeue ka mumè. Man cara segi mumè hana saban. Ureuëng inong mumè rak keue, ureuëng agam mumè rak rueng. Droe-droe teuh tidak ureuëng agam ka lagée ureuëng pakai ranseur jak u keudè. Bajée kai beudôh-beudôh. Tanyong, "Peue nyan, mumè?" "Aduh, beuneueng ka, rab waktu." Inoe macam-macam ka hai. Inoe baru nyan ka neupeugah. Meunyoe dari ahli medis macam ka. Meucontoh mantong, bak kayée hana lagée nyoe. Tapula sibak bak kawét lhée macam iteubiet bungong. Bungong putéh saboh, bungong mirah saboh, bungong warna mirah jambu saboh. Lhée macam. Sibak bak kayée. Bak rambot inoe na bak rambot, dan tapula iteubiet boh rambot kusikureueng B saboh, saboh cabeueng. Blah ranoe boh rambot nona. Nyoe di Jawa na peunemuan lom sibak bak kayée nyang bisa menghasilkan tiga macam, sejenis tapi. Meusti bak lansat, tapula bak lansat, saboh cabeueng boh lansat, saboh boh rambé, saboh boh duku nyang sejenis. Meunyoe tapula bak amplam, sibak bak amplam, blah ranoe boh amplam iem nyang kheun dayong, blah radeh boh amplam golek, blah ranoe harum manis. Di lhée macam iteubiet sibak bak kayée. Berarti ukeue tanyoe meunyoe tapula bak kayée 100 bak, berarti 300 bak bak kayée iteubiet. Sibak bak kayée lhée macam. Mungkin nyoe ukeue akan canggih laju, entah tapula padé, siap tapula padé. Siblah teubiet padé, siblah eungkôt, siblah kicap, tinggai bak bak kuyun. Mungkin. Bukai lagi, kan nyan tanyoe peugah. Nyang lôn keumeung peugah nyoe, neuplah dada Nabi Muhammad, neucok imon Zam-Zam, neupeusuci dada Nabi, neupeusuci até Nabi. Peue ata nyang geupinah lam até Nabi? Na ureuëng peugah sifeuet dengki, khianat, iri hati. Kan sifeuet nyan nyang geupinah. Meusé tapeugah geupinah sifeuet dengki, muphom bak geutanyoe, Nabi awai na sifeuet dengki. Meunyoe geupinah sifeuet iri hati bak Nabi, muphom laju, Nabi awai na sifeuet iri hati. Tapi kon nyan geupinah, peue ata cit nyang geupinah? Teumpat. Di teumpat iri hati geupinah, teumpat dengki, teumpat khianat. Nyoe keu teumpat geupinah. Watée geupinah teumpat, entah ingat tamong sifeuet nyan hana teupat. Ban geupinah teumpat iri hati lam até Nabi. Jadi watée ingat tamong sifeuet iri hati lam até Nabi, baik, hana teumpat, ya teh. Biasa meunyoe kana iri hati, na khianat. Ikeu lé khianat bak iri hati, lôn dalam tu. Tu lé iri hati, mulông hana teumpat. Ada. Tu khianat, oi, lôn ratu, teubiet meudum, hana teumpat. Seumpét that. Meukarat tu, tamong dalam, biem picét tu, teubiet, teubiet. Teubiet, tuah, teubiet. Nyan. Itanyoe, watèe itamong seupôt iri até, blak itamong iri até. Ikheun lé khianat ilikot, "Oi, na teumpat." Ipeugah lé iri até, "Ka pakat lom beuh dengki-dengki keu khianat, ramé that teumpat dong, luwah that, tamong ju, tamong." Ban ka itamong seupôt iri até, lé teungku han seunang udép teuh. Ureueng na seupôt iri até, gobnyan na seupôt iri até, geukalon teutangga, ureueng toe rumoh bloe Honda barô, i gobnyan ka deumam. Rata peugah bak gob, peue hai gob macam korupsi. I gob tanoh blang ipeubloe. Tanoh lampôh ipeubloe, bloe Honda, dia ka peugah bak gob korupsi nyan. Ah, ibloe Honda korupsi. Na dua uroe lheueh geubloe Honda barô, geubloe kulkas, geubloe TV 29 inci. I gobnyan langsong lam rumoh sakét teuma. Keubeutulan di ureueng nyang bloe nyan ka hana jak sapeue-sapeue sabab teutangga. Na 3 minggu meutrok geutrok rumoh sakét geutanyong, "Ah, peue sakét na?" Geujaweueb, "Jantong." Sabab iri até cit jantongan jih. Geuteupeue lé ureueng po rumoh nyan keu mana hana lôn teupeue. Ilôn pih ka leupah u Jawa baroesa lôn jak bloe Kijang Innova saboh nyang mita moto, peugah lôn nyang murah Jawa. Ban geudeungoe gob bloe Innova pak maté. I gob bloe moto keu nyan maté. Adak meuipok lé moto maté, wajar. Nyoe gob bloe moto keu nyan maté. Nyoe sifeuet dengki. Jadi ureueng dengki maté dipatok bak Aceh bak teudong maté. Jrat. Nyoe keuh Nabi watèe keuneuk meurumpok ngon Allah, awai geupinah teumpat-teumpat nyan. Maka hana sifeuet nyan. Bak uroe nyoe tanyoe hék taseumayang, tapi dengki lam até hana gadôh. Iri até lam até hana gadôh. Kaya gob hana takalon, mulia gob hana takalon, peureulèe peuneuk peuphèk gob dan sebagainya. Nyoe keuh sifeuet nyoe nyang cukup payah gadôh bak manusia. Ka? Sehingga neucok neupasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah, plak geutôb lagèe sot dada. Geupeusôklah pakaian syurga, karena geubri pakaian syurga, geuboh bèe-bèewan keuneuk meurumpok ngon Allah. Nyang keujeuet keuneuk meurumpok ngon Allah, beutari. Nabi Muhammad geupeusôk pakaian syurga. Itanyoe kon, enteuk keuneuk meurumpok ngon camat, pakai bajèe jah. Meurumpok ngon gubernur, bajèe jah. Adak hana bajèe jah droe, sewa bajèe jah gob. Nak gron meurumpok gubernur. Enteuk tajak bak Jumat, na ureueng nyang inoe hat geujak bak Jumat, mantong su bajèe Golkar. Bak Beringin, ukeue ka watèe. Baho sapat ngon takue jeuet. Sagoe blah radeh bajèe PDI. Hi keubeue ka hi buaya lé dalam. Ka singèt, ka putih takue keubeue. Mantong sok bajèe nyan. Uroe Jumat, nyang habéh gura geuduek bak sagoe. Alèh nyan tupi ka kunèng lagèe boh-boh beutui. Ék ukèe geucam. Misè ka ikheun siblah. I babah meurijah-rijah. Ija krông tetron ka iék bak lipat daun. Ya, gob-gob. Kaya kai kamat nyang tan deungon. Ikheun lé ureueng sidroe teuk ka peugah hai kai kamat. Han tajeuet, pakon? Kadang aulia. Lampah taplè minyeuk bensin, tateuk aulia meudua boh model nyan lam meuseujid, tutong. Meurumpok ngon Allah habéh gura. Padahai meunyoe tameurumpok ngon Allah beugara, kiban? I gob jamaah gob, awak Afghanistan, watèe muprang ngon Amerika na lé. Lam muprang, lam angén badai, lam abée, surban ipakèk, bajèe panyang trok u gaki. I muprang han rhot surban. I muprang han teuhah bajèe. Itanyoe, iteken teusuet roh ureueng pih na. Iteken prang, meunan iteken ka suet bajèe dum ureueng. Ureueng inong ka sôk pakaian keutat, i gob neukalon lam prang. Nyang keujeuet, awak Afghanistan dubna geubantu lé Allah. Watèe jak Amerika, jikirém moto tang, jipot anoe, jibeudôh debu, badai debu. Gadôh moto tang lam anoe. Nyan kalau geubantu awaknyan lé Allah. Itanyoe kon, mikirém moto tang. Enteuk jipot angén, lam tanoh jibri moto tang, tum di bawah. Ya, awaknyoe kan gadôh lam tanoh. Nyan geubantu lé Allah. Itanyoe kon, han geubantu nyan ban, hana tau pernah tabantu Allah. Hadirin yang berbahagia, bukan. Nyan kalian, jadi andai kata geutanyoe si lam uroe Jumat di masjid. Teuka ureueng geusôk pakaian, teungku-teungku haji, bajèe haji mandum, topi haji mandum. Adak kan geutanyoe pih teungku haji meusti keunong bajèe putéh bak saboh masjid. Tabloe bajèe putéh sabab sunat uroe Jumat sôk bajèe putéh, pakaian putéh. Jakrong putéh, bajèe putéh, tabloe ju bajèe putéh panyang trok u gaki. Sôk bajèe putéh mandum, teuka sujud, Allahu Akbar. Teubayang ureueng sang-sang cit pat lam padang Arafah. Sang-sang hideh di Tanoh Suci tu mandum putéh mandum. Bèe wangi mandum. Allah Akbar, subhanallah. Cukup seunang hati. Alèh nyan teuh tameurumpok ngon Allah beutari, trok bak silop bila peureulèe tajak meuseujid silop meuhai mandum. Teukeudi bak rinyeun jeuet atô silop di watèe karfil aneuk rinyeun, aneuk rinyeun peurtama. Aneuk rinyeun keudua Apache mandum. Nyang yub Dodoni mandum. Meususun lhèe boh aneuk rinyeun ban lhèe macam silop. Ureueng seumayang teunang seumayang. Meusti ureueng nyang na silop bak Apache teuingat geuh, "Eh, icu watèe lom." Teuingat geuh, "Meunyoe icu Dodoni, kucok apa, kucok karfil, meuhan karfil." Jadi hana susah ureueng, teutap aman seumayang. Tapi ureueng nyoe kon, asai tasôk silop meuhai, hana mangat até teuh seumayang. Pakon teuingat teuh, icok watèe lom. Otomatis meunyoe ka icok silop kulét, nyang itinggai silop Swallow. Taeu teuk silop Swallow tinggai meuseujid mubaréh silop Swallow. Watèe tapeuriksa silop Swallow nyan unon mandum-mandum, wie lé soe-soe. Subhanallah, umat Islam. Tajak u meuseujid, meunyoe andai kata meuseujid nyan luwah lapangan jih meuatô ikeue Kijang Innova mandum, BL-BL mirah. Ilikot Kijang Innova Avanza mandum. Ilikot Avanza Escudo mandum. Ilikot Escudo barô moto-moto sedan. Meuatô blah radeh Kijang kapsul mandum. Teunang taseumayang. Tapi uroe nyoe kon ureueng kaya payah geujak lam gampông jak seumayang. Ban geutamong ureueng kaya ngon moto mewah sab geupeudong moto, igét nyan ban geucok mantong moto nyan. Mantong plastik kurusi, mantong plastik dalam. Ka trok ureueng gasien jak peudong itangen sampéng moto. Ureueng kaya meuduek-duek até geuh, "Ék reubah itangen ateueh moto droe." Meunyoe reubah keunong utang meucureh moto droe ku 5 juta ongkoh deumpul mantong ongkoh cék. Meusti teukeudi geubeudôh ureueng kaya nyan geucok itangen, geupinah, geubeuet, geupeuduek laén. Peue keu lé ureueng gasien? "Eh, sambang that! Sigoe mata tangen-tangen lam pinah." Nyan, kata ureueng gasien, bumi lanya gob, nyan seunang até. Nyang mangat tabeuet tangen, pam, tapéh beumaté geuh inan ngon cahé. Hadirin yang berbahagia, Nabi geupeusôk pakaian syurga, geuboh bèe-bèewan untuk meurumpok ngon Allah. Adak muroh tajak meuseujid tapakèk minyeuk wangi mandum teunang. Pulang bak musala, sab musala bèe minyeuk wangi, teuka sujud, Allahu Akbar, bèe minyeuk wangi, dak jeuet bèe tabeuet-beuet ulèe. Itanyoe kon teuka sujud bak musala tanyoe meunyoe peue bèe geunteut. Dang tapeurasa-peurasa. Nyan nyang payah talakèe idin, keudeh phon-phon sab keu nyoe taseumayang tarawih nyang keudua, rakaat keudua, keudeh ka u likot. Alèh nyan teuka eu sigoe teuk ureueng-ureueng hana lé. Pakon? Macam bèe ureueng. Blah radeh na di bak sagoe jih bèe malaikat suboh. Blah na cit bèe geutiek keu rakyat tu. Bukan. Nabi Muhammad ka siap mandum, geutôb geusôk pakaian syurga. Muhammad ka siap. Geutanyong lé Nabi Muhammad bak Jibril, "Jibril, ngon peue tajak Jibril?" "Muhammad, Allah telah menyiapkan satu kendaraan yang luar biasa, Muhammad." "Pat Jibril?" "Pat ikeue masjid, Muhammad." Geubeudôh Nabi neukalon. Watèe neupandang ateueh burak nyan, cukup tari burak, sayeuep dari meuh, intan permata, zamrud, mutiara, cukup gèt geupeugah lé Allah. Mana kendaraan nyang lagèe nyan Nabi brek brok, brek brok, brek brok, laju jiteubiet keudroe jih mata. Geupaleng Jibril geutanyong, "Muhammad, tidak senang anda berjumpa dengan Allah?" "Senang, Jibril." "Tapi kenapa anda menangis? Pakon taklik, Muhammad?" Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Kiban han lôn klik, Jibril. Malam nyoe lôn akan lôn jak perjalanan yang cukup jauh. Allah Taala ka geusiapkan kendaraan yang cukup hebat. Bagi umat lôn singoh jak lam padang mahsyar, mereka tidak kenal garis finish, jak sabé-sabé, muploh thon lam padang mahsyar, muploh ribèe thon lam padang mahsyar, awaknyan ék na geubi kendaraan. Bila umat lôn hana geubi kendaraan Jibril, leubeh gèt malam nyoe Jibril bèk taék kendaraan nyan tajak ngon tapak mantong Jibril." Geujaweueb Jibril, "Nyan nyang gohlom na program, Muhammad." Ada hana tapeugah Jibril. Nyoe ka meukarat lom. Ngon burak ka lheueh meukarat sigoe, ngon Muhammad meukarat lom sah. "Ya Allah!" Ada apa lagi, Jibril? Muhammad bertanya bagi umatnya, keu umat bagi singoh. "Ék na neubi kendaraan nyoe dah, nak jaweueb nyoe." Jibril ka jaweueb laju, umat jih asai patéh lagèe kayu, alèh nyan itinggai lagèe kacang, kon tabi cit. Hana jaweueb lé Jibril lagèe nyan, barulah seunang até Nabi Muhammad. Baru neubeudôh Nabi Muhammad, neupeudôh keunan bak burak. Neusilak ija, "Bismillahirrahmanirrahim." Neubeuet aki uneuen. Watée neuneuk lingkeue keunan ateueh burak, keucundrung migrôp burak. 4 mètè cèn burak. Keumudian Jibril jak tanyong bak burak, "Hei burak, kenapa kamu cèn?" Ijaweueb lé burak, "Bagaimana saya tidak cèn?" Baru neubeudôh Nabi Muhammad, neupeudôh keunan bak burak. Neusilak ija, "Bismillahirrahmanirrahim." Neubeuet aki uneuen. Watée neuneuk lingkeue keunan ateueh burak, keucundrung migrôp burak. 4 mètè cèn burak. Keumudian Jibril jak tanyong bak burak, "Hei burak, kenapa kamu cèn?" Ijaweueb lé burak, "Bagaimana saya tidak cèn?" Nyan nyang keuneuk ék di lôn nyan tho. Alah, hai burak limpak. Kapeugah uroe malam, ka éh han pat, kapajoh bu han teunang. Tinggai sabe-sabe keu Muhammad, meunyoe kon Muhammad, sapeue kon babah lôn geutreun nyawa, han tinggai keuh. Nyan keuh nyan Muhammad. Oh, nyan Muhammad, bukan lagi Muhammad laén. Ibeudôh burak, suak, disujud ikeue Muhammad. "Muhammad, please sit down. Silakan naik dan duduk, Muhammad." Nyan baru itheun, nyan eu burak Nabi. Watée hana ituri, han itheun geuék Nabi, sabab hana ituri. Burak Nabi. Burak Aceh hana ituri lé, hai beuék watée. Ijak awak luwa, awak luwa beuék. Dam deh ipeugah, bèk that karat bang nyang ka dua. Hana itamah ju, ipeugah lom. Ban leumie bèk ôn, takan keudeh sabe peutah peulak. Burak Aceh. Rupanya burak Nabi hana ituri, hana itheun. Ka geubeudôh ék teuh, watée neuék Jibril rot uneuen, Mikail rot wie, beurangkat. Sigoe jigrob burak sejauh mata yang memandang. Teungoh dipo burak, ata makna burak, barqun kilat. Arti kilat kan cepat jih. Cung, teungoh dipo nyan, Nabi neukalon u yup. Watée neukalon u yup, neukalon teuk saboh gampông, gampông nyan angén beutiup seupôi-seupôi. Bak kayée jih rimbun-rimbun boh kayée seugar-seugar. Alheuh nyan neueu keuadaan suasana jih cukup nyaman. Nabi teurlena neukalon nyan, neuseutôt lé Jibril, "Muhammad, stop dulu. Turun dulu. Burak, deuh." Syah, jitreun burak. Watée jitreun burak, Nabi geuseumayang, seumayang dua rakaat. Lheueh seumayang, beurangkat lom. Dalam peurjalanan, geutanyong lé Jibril, "Muhammad, anda tahu tadi sholat di mana?" "Tidak, Jibril." "Itu negeri Yasrib. Nyan negeri Taibah. Satu saat akan dibalik menjadi negeri Madinatul Munawwarah. Gata akan tahijrah dari Mekah keunan bak nanggroe nyan, gata sinan kubu Muhammad." Oh, alhamdulillah Jibril atas informasinya. Mana ureuëng tanyong teungku, neupeugah tanyoe ka geuseumayang geuh Nabi Muhammad. Sedangkan Nabi teungoh geujak seumayang, nyan ka geuseumayang lagée. Nabi geuseumayang ateueh ajaran syariat Nabi Ibrahim. Bak seumayang nyoe awai kheun masa Islam awai kana. Bak Nabi Allah Adam pun kana peurintah seumayang. Contoh jih, Nabi Sulaiman seumayang asa mantong-mantong, hana meugreb, hana luhô, hana suboh. Nabi Daud luhô mantong-mantong, hana laén. Jadi bak syariat Nabi Ibrahim, dua rakaat uroe, dua rakaat malam. Sehingga nyang dua rakaat uroe nyoe dudoe teubalek watée ka lheueh geucok ata nyang limong watée nyoe, nyang dua rakaat uroe jeuet keu sunat duha, dua rakaat malam jeuet keu sunat tahajud. Nyan artinya meugantoe Nabi, meugantoe syariat. Jinoe nyang hana syariat mantong, kana nyang hana Nabi lé, Nabi ka hana lé. Hana sujih hana lé Nabi lahé lheueh Nabi Muhammad, mantong cit na ureuëng peugah-peugah syariat. Jinoe kon syariat nikheun aliran. Kana aliran baru, aliran nyoe, aliran jih, ya. Trok bak aliran hana payah seumayang na bak geutanyoe. Na aliran nyang watée trok watée seumayang nyoe meusti luhô, ka trok watée luhô. Ingat mantong, pet mata, seumayang luhô. Ka selesai. Ka lheueh. Jadi dong mantong pet mata. Meunyoe istilah awaknyan hening cipta. Asai pet mata kalon u yup ka beres. Puih ho. Jadi nyan na trok bak aliran nyan. Asai ka trok jameun luhô, ka trok meugreb. Ingat mantong, nyoe seumayang meugreb. Ka lheueh. Nyang meunyoe teukeudi trok aliran nyoe keunoe, nyang aliran nyang lôn peugah nyan trok keunoe gampông nyoe, nyan neukoh aliran listrik nyang rayeuk, taloe rayeuk neuculok lam punggong. Neupeugah nyoe saboh aliran ngon aliran droe. Hadirin yang berbahagia, buka. Nabi nyoe beurangkat. Watée beurangkat lom, neuseutôt lom, masa boh teumpat, "Muhammad, singgah dulu." Nabi neupiôh lom. Watée neupiôh lom Nabi, neuseumayang lom dua rakaat. Dalam peurjalanan geutanyong lom, "Muhammad, na tateupat nyan tanyoe?" "Hana," si Jibril. "Nyan Muhammad, tanyoe adalah bak Bukét Tursina, bak teumpat Nabi Musa berkomunikasi dengan Allah." Oh. Beudôh Nabi beurangkat lom. Watée neubeurangkat lom trok bak saboh teumpat, neupiôh lom. Lheueh neupiôh, neuseumayang lom, neubeurangkat lom, geutanyong lom lé Jibril, "Muhammad, tanyoe na tateupat nyan?" "Hana," cit Jibril. "Itu adalah Baitul Lahmi." Meunyoe jinoe disebut Betlehem, bak teumpat lahé Nabi Isa, aneuk Siti Maryam. Dari Baitul Lahmi, Nabi menuju ke Masjidil Aqsa, ke Palestina. Watée dalam peurjalanan nyan, Nabi sempat neukalon padum-padum boh contoh nyang jeuet keu contoh keupada umat. Antara laén, Nabi neukalon sigoe ureuëng beuet beureukat kayée. Ureuëng beuet beureukat kayée, watée geubeuet maken han ék geubeuet geutamah lé. Geubeuet lé lom, han ék lé geubeuet geutamah laju-laju. Nabi geukheun bak Jibril, "Jibril, kenapa orang itu begitu, Jibril?" "Ada apa, Muhammad?" "Dia mengangkat kayu, tapi kayu yang diangkatnya tidak sanggup, malah ditambah." Yang sering kita lihat di dunia, yang biasa-biasa kita lihat, orang mengangkat kayu waktu tidak sanggup diangkat itu kan diuwak. Kan jadi diuwak. Ibarat kata, oh, dikurangi. Dikurangi, ini kok malah ditambah? Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, itu sebuah tamsilan umatmu yang menumpuk-numpuk jabatan. Satu saja jabatannya tidak terselesaikan, meutumpuk-tumpuk jabatan. Meunyoe keu titel, ubé na titel na bak jih. Profesor, doktor, insinyur, bak ujong SH, sisa hidup, teuma hana maté uroe nyan. SAG, sarjana alam gaib. Bak ujong MM, muntah mengkrek. Ubé na titel na bak jih, seumayang luho tayue dong hana jitu'oh jeuet keu imum. Tayue dong seumayang luho, bismillahirrahmanirrahim. Ada seumayang luho ka hana musoh raya. Nyan keuh titel saboh geulandut Muhammad, saboh hana geubuet. Oh. Nabi neubeurangkat lom. Teungoh neubeurangkat nyan Nabi neukalon ureuëng koh padé. Ureuëng koh padé geukoh, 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 rak keue, geukoh, geukoh, geukoh. Abéh geukoh rak keue dudoe geubalek keue, geukoh rak likot. Rupanya rak likot rak keue nyang bak geukoh nyan ka timoh ka masak lom. Geubalek keue geukoh rak noe rak likot ka timoh lom ka masak lom. Begitu cepat, begitu ekspres. Hai ekspres nyan keu cepat. Ci contoh lôn keumeung jak dari Lhokseumawe Bireuen barokon tapreh Kurnia, tapreh Seudaku, nyang dudoe teubiet BI, ka na BI, Bireuen Ekspres. Di ekspres cepat, dalam sibak rukok tabeh ka trok keudeh u Bireuen. Alèh nyan pula padé barokon 6 buleuen barô jeuet koh, lawét nyoe 3 buleuen 10 uroe, 100 uroe siap panen ekspres. Nyang meukawen jameun sithon barô na aneuk miet, lawét nyoe na nyang barô reuncana ka na aneuk miet, ekspres. Tengok pikir ni. Tadi nyang barang that na aneuk miet ekspres bu. Di ureueng meukawen lawét nyoe pih saban lagèe ureueng sôk bajèe lagèe tabloe pakaian. Ureueng bloe sipatu geujak bak toko nyang sipatu nyan padum bang. Sipatu hana meuteuntèe peulom, ci deuh leumboi pah, bloe jih sipatu, geucok jih sipatu. Péng galom geubayeue aki ka u dalam. Pukul aki u dalam mita bayeue galom. Peugah teuk guru bang. Mak, contoh lah, sipatu galom teumangso. Bayeue hana. Peugah hana cocok. Nyang keuban-ban buet lawét nyoe meukawen. Meukawen ju lé, éh ju sapat-sapat lé, na maneuem saboh dudoe peugah hana pat, hana cocok. Upada cocok maka u dalam. Teuka teubiet luwa, hana teudoa-doa, buka lé. Nyang keuneuk peugah, geutanyong lé Nabi, "Eh Jibril, ureueng nyang koh padé dikeue geukoh likot timoh peue nyan?" Geupeujaweueb lé Jibril, "Eh Muhammad, nyan keuh tamsilan umat gata nyang memberikan sedekah." Bri seudeukah, sadaqatun jariyatun, seudeukah jariyah. Makna jariyah, mengalir pahalanya tidak putus-putus. Beudôh Nabi beurangkat lom. Teungoh beurangkat-beurangkat, Nabi neukalon ureueng tuha cukup brat tuha. Bak Aceh kon tingkat tuha, utok tambah yok-yok. Ureueng tuha nyan geusok pakaian dikhan badan, pakaian geucukup indah, tapi ureueng cukup brat tuha. Geutanyong lé Jibril, lé Nabi, "Jibril, kenapa nenek-nenek itu pakaiannya begitu indah? Karab na maté cukup lagak geusok pakaian." Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, itu umur perempuan itu menandakan umur dunia yang sangat tua sekali." Donya nyoe tuha that-that ka Muhammad. Nyan pakaian ureueng inong nyan, itulah hiasan dunia. Dunia nyang seumaken uroe seumaken dihias, dihias, tari, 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 tari laju, ureuëng tuwoe keupada umu dunia nyang ka tuha. Neukalon di lalée ureuëng ngon dunia, ureuëng jih ka lalée ureuëng ngon radio. Dudoe teubiet, ka hana lalée lé ngon radio, ka lalée ngon TV. Dudoe lé nyan ka teubiet TV, ka lalée ureuëng bak TV. Iteubiet parabola, lalée ureuëng ngon parabola. Iteubiet Indovision, lalée ureuëng ngon Indovision. Lawét nyoe ka na Astro, ka beudôh ureuëng bloe Astro. Alheuh nyan ka na DVD, ka lalée ureuëng ngon DVD. Lawét nyoe ka na HP, lalée ureuëng dum ngon HP. Kon aneuk muda nyang ka tuha, teu SMS dan sôk kacamata dua lapéh. Mantong cit bloe HP. Kon salah HP, salah ureuëng. HP peue salah? HP ka beutôi jih. Ya, sebuah produk manusia yang menjunjung tinggi nilai-nilai kejujuran. Neu HP, dum na jujur HP, teuka telepon gob, meunyoe han cit leumbôi, musoh ju lam HP nyan. Nomor yang Anda tuju mohon diperiksa kembali tujuan Anda. Ya, neu ka beutôi jih, tapi salah leumbôi. Nyalah na peugah bahasa Aceh, beda negara nyoe leumbôi salah, na peurintah lom. Ya. Ada nyang tiga-tiga kata telepon gob, dipeugah lom lam HP nyan. Nomor yang Anda tuju berada di luar jangkauan atau sedang tidak aktif, cubalah beberapa tahun lagi. Beberapa saat lagi. Berarti HP ureuëng nyang tatuju nyan teungoh maté, adakala hana sinyal. Hana ka beutôi HP. Alheuh nyan teuka HP lom digogot, ten, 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 ten. Blak, takalon lam HP, iteubiet. Maaf, jaringan sibuk. Berarti jaring teungoh sibuk, mungkin teungoh ipok kunyit. Teungoh ipok mujahid, mungkin. Ilôn lôn pike meunoe. Adak meusangkira malaikat geutem mubuet lagée nyan, sunggoh ureuëng mandum ituri teungku dan ituri teungku imum. Si malaikat geumubuet lagée nyan. Watée seumayang sidroe ureuëng, malaikat geudong di sampéng, geubli watée. Allahu Akbar. Peusalah teuh baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Geucukée lé malaikat, nomor Fatihah yang Anda baca mohon diperiksa kembali tujuan Anda. Engka payah taulang lom. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mantong salah geucukée lom. Nomor Fatihah yang Anda baca berada di luar jangkauan atau sedang tidak aktif. Coba 100 kali lagi. 100 goe geuulang. Geuulang ka 100 goe, rupanya 100 goe geuulang. Mantong salah. Ai, teubiet rôh. Tudong habéh geupike, geumat bak ureuëng punyueng lé malaikat tadi. "Maaf, sembahyang Anda jaringan sibuk." Nyan keuh barô. Ban beungoh, Pak Camat trok rumoh Teungku Imum. Geuchik trok rumoh Teungku Imum. Wakil Bupati trok rumoh Teungku Imum. Ban beungoh ka trok wakil bupati. Peugah wakil bupati bak rumoh Teungku Imum, "Assalamualaikum, Teungku Imum." "Waalaikumsalam." "Oh, wakil bupati, ya, peue na pakat, Pak?" Meunoe, Teungku Imum. Seumayang lôn meunoe tuboh, ipeugah nomor Fatihah yang Anda baca mohon diperiksa kembali tujuan Anda. Nyan peue salah? Beutôi jih Teungku Imum, nyan nomor Fatihah droeneuh ka iblokir, Pak. Payah neupasoe pulsa 10 juta, tapasoe kode PIN ibuka lom. Di wakil bupati 10 juta, meunyoe droe geuh si 20 juta lagée. Alheuh nyan geujak mukim, mukim 7 juta. Geuchik gampông 5 juta, masyarakat 3 juta. Nyan ka kaya Teungku Imum. Teungku Imum tinggai peugét pamflet bak sablon, jituléh beugét, ipék bak rumoh Teungku Imum. Teungku Imum ponsel. Di sini menjual voucher Fatihah, elektrik dan non elektrik dan menerima servis sembahyang. Buka. Buka, kai plueng ke HP dengan ada belah Isra Mi'raj. Bukai lé. Hai, hana deungoe lé, ya? Ata lôn tuan peugah bunoe, nyan keuh lalée umu inong tuha nyan, umu donya. Donya nyoe tuha that-that, tapi semakin hari semakin dihias ureuëng tuwoe keupada donya. Maka neukheun lé Nabi, "Ad-dunya mata wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah." Dunia adalah hiasan, sigét-gét hiasan inong nyang salihah. Ikheun lé ureuëng kheun meunan ikheun. Setiap keindahan yang tampak oleh mata hanyalah perhiasan, perhiasan dunia. Ternyata sigét-gét hiasan inong nyang salihah. Tapi bak tamita inong salehah, cukup hai. Kitab, nyoe dalam kitab I'anatul Talibin, bak lapék phon ka meurumpok, "Al-mar'atu salihah kal ghurabil a'syam." Inong nyang saleh lagèe tamita ak-ak putéh dua sayeuep. Pat tamita nyang meu-ak-ak itam na lé. Teukeudi na ak-ak payah tacék semprot. Meunyoe ka tacék semprot, ka ak-ak rakitan, kon ak-ak asli. Meunyoe meunan tamita inong saleh, teungku payah that-that. Lam gampông nyoe tamita dua droe inong saleh, payah tateumé. Meunyoe inong salah, dua boh tronton na barang. Ka, beudôh Nabi beurangkat lom. Neubeurangkat, neubeurangkat, Nabi teungoh neubeurangkat nyan, rupanya na ureueng hôi siblah raunun, "Muhammad, singgah dulu!" Nabi hana neukalon, hana neupeureumeun. Rupanya na ureueng hôi siblah rawi, "Muhammad, mampir dulu!" Nabi pih hana neukalon. Dudoe geutanyong bak Jibril, "Hai Jibril,